Naimbag nga rabi tayo amin nga sangapada kakabsat. Good evening to everyone, especially kadagitay kadwak nga panel member iti daytoy nga aramid. Praise the Lord. Nga kadaytoy nga platform ket makapag Bible study tayo, especially kadagitay contacts nga naka-online tatta. Good evening. Kakabsat ko ken ni Kristo. Ket iti daytoy nga rabii kayat tuman lang nga iyam ammo iti bagik siak ni kuya yung Robert, may saak nga Tagalawag barangay 29 ken agubra akmet iti Mariano Marcos State University as teacher. So iti pinangituloy tayo iti daytoy nga aramid kayat tuman nga awagan ni Brad Dennis para iti opening prayer tayo. Brad Dennis, good evening. Okay, good evening kakabsat. Iti nga rod ibungat iti mesa nga kararag. Ano kasta ket na simpintas met lang ti anayat tin tayo nagdanit sa iti ako. Agdumog ti nga rod amin kakabsat, iraman digiti naka-online, nimbag nga rabi itay namin. Okay, let's feel the presence of the Lord. O Diyos nga nasantuan, nagyaman kami apo, tinimbag mo kada kami, kay naramat mo, dati nga rabi iyo apo, tapos nakasta kami adalem, digiti nga sasaulo. Yan na po Diyos, kat nagsasayo, kat nabileg, nga mang sukat, iti kapampanunutan ni, mang balbali kada kami, ti aramid ni, kastamet payet, lawlawag kada kami, apo, at nakasta, kat inda ka, masurutan nga nasaya at o Diyos. Babaen, nagiti nasasauyo, apo, kat iso na iti mang lawlawag, nga ni itaramidan ni o Diyos, kat nakasta, kat inda ka masurutan o apo. Kastamet kagyaman kami, dating gundaway, nga inka na mausar, iti technology, kasi paay mo kanyami apong hanggang maputol, iti internet connection ni Diyos. Ikalat ni kanya yorad apo, dati kami pinang radio, when pinangadal dito na sa ulo. Babaeng gati nga rod, ang kami pagyamanan, tinagan ni Jesus na apo niya. Amen. Amen. So, yaman na kunay, Brad Dennis, pinay-commit mo dahil nga aramid kini Apo Diyos, narebeng na laing nga aramid ang tayo datoy, ta isuna iti maging control amin, isuna iti maging design. Kada ito nga mimit tayo iti datoy nga platform. Kaya't iti datoy nga oras, kaya't kuman nga i-introduce iti tumunggal maysa, iti panel member tayo, kaya't kuman nga awagan ni Brad Jello, Angelo Aquino, si Brad Angelo ket maysa nga teacher iti Ilocos Norte National High School. Ket addaan isuna iti maysa nga anak ken syempre deti asawa na iti kadwa na metlaeng agserserbi ken ni Apo Dios. Rajelo, mabalin mo nga i-greet dagiti kakadwa tayo nga dingdingek kapsat. Naimbag nga rabi yo amin kapsat ket narod kadwaen da kami kadati nga oras bayat tin kami bayat tin tayo manen panangadan nga ay itasasaw ti Dios ket kararag kayo nga anak nga haan nga karoon iti problema iti connection tayo tapno makas taget malawag na mas lalo tayo pa nga awagan
bikin anxiety just please topic tayo kalma and the life lang tayo. Mabalin mo nga i-shout out sang kabasit dagiti contacts mo nga dingdingig data Brajelo. So JR and Alex, I hope ka na ngaag-enjoy kayo kada ting rabi bayat ting kayo parag tune in kada ting FB live para iti topic review tayo day na palabas na lifeline tayo di kalma. So standby kayo kakabsat. Yaman ako na Brajelo. Ket awagak met dete nang i-open iti prayer that time ni Brad Dennis. Ket samet laing isuna nga teacher iti Ilocos Norte National High School. By the way, ni Brad John Bayam iti expertise na is electrical technology. Ni Brad Dennis ket expert isuna iti computer. Brad Dennis, bayat iti pinanggrid mo kadagiti kakadwatay nga agdengdengeg tata. Mabalin mong tumet nga shout out dagiti in-invite mo iti daytoy nga platform tayo. Brad Dennis. Okay, nung pagrami tayo kabsat, hello kanyayo nga dingdingay ket amot nga naragsak kemet ket mga amupay digiti mapasama kata ket welcome kanyayo kabsat amo tayo nga first time amin dati nga makasama ket naragsak mamet nga mangidanon kada kayo ti saso iti apo. Ket shout out kada digiti contact ko ni Randy ken ni Kuya Ronald, barbari naka-online ni Brother Fidel sa Jegabo. And dati dito pinagduman ng isang dakadat kayo nga link. Welcome kanya kakabsat. God bless us all. Okay, agyaman ako na Brad Dennis. Itata, awagan tayo met dete kaubingan ti puso. Ikadwa tayo ni Brad Bart. May isuna nga graduate iti Northwest University as mechanical engineering kaya expert isuna kadagiti metal craft and metal works kagayan kan kakabsat. Brad Bart, mabalin mong tumet nga shout out dagiti in-invite mo iti daytoy nga rami. Naimbaga tayo amin kakabsat kita maragsakan akman nga mga tablaw kata kayo. Detoy kita amo tayo nga detoy kita para ket ni Apo kita kasama digiti contact ni Jegabo no naka-open da JP tama Christian ken ni Van good evening kakabsat. Okay, thank you very much Brad Bart. Kaya't kumamet nga i-greet dagiti in-invite ko iti daytoy nga aramid ni Brad Michael Rodriguez nga anda pa iti Manila. Dagiti adda ti Siason Park iti Lawag. Hopefully at dagay nga tingting ating ko paro. Stamet kini Allen nga taga Apayao. Okay, ti sasaritaan dito data nga rabii ket may panggep dati topic tay iti virtual fellowship iti last Wednesday. Ket iti title tay iti Wednesday no malagip yu pay kagayan ken kakabsat isu daytoy exclusive way to the Father. Ket speaker tayo of course awan sa Bali no madini Brad Charles nya. Ket adda iti 3 points nga in-discuss na kanya tayo. Daytoy ti kinunana, are you wondering? Jesus is the way. And then number 2, Jesus is the truth. Are you confused? Jesus is the truth. And number 3, are you dead inside? Jesus is the life. So detoy iti paglikawan, iti pagsasaritaan ti tatta gagayem ken kakabsat. Ket makita tayo madamdama dagiti challenges nga isu iti manggigan tayo no anyamet iti kapanunutan dagiti kakadwa tayo nga in-introduce itatay. So kitaan tayo nga rod dagiti challenges iti dating message. Number 1, so nun ni Jesus ti dalan.
Patsem nga rod nga in sakripisyo na iti bagina, tapnon maipakita na nga isu na laeng ti dalan ang mapanken ni Ama. Adu dagiti wagas nga ububraen ti tao ngem nalawag ti Jesus laeng ti kakaisu na adalan. So kaya't kuman gagayem nga kakabsat nga awagan iti maysa nga panel member tayo tapno ti kasta ket inamet i-share kanya tayo kanya iti revelasyon na iti daytoy nga topic no daytoy nga punto. So awagat man ni Brad Angelo. Once again, kakabsat, yung bag rabi ito yung manan amin. So, madaydayaw iti Diyos, iti God, iti munggal na isa. So, kanya kakabsat, malawag nga talaga nga ni Jesus isu na iti dalan, awan iti sumali nga dalan na makapan, iti pagarian iti Diyos. Dato iti may isang pribileyo, iti may isang tao na nagtalek, kas may isang kas kanya kas may isang tao nga nagtalek, ken ni Apo Jesus, check isuna nga isuna lang iti dalan tapno na kasta magunod ko iti daytoy biag nga nayon. So adda digidi wagas nga amok idi sakit awan tay kanya nga amok ket agturong nga talaga iti biag agturong nga talaga nga mapan kanya nang digiti gayam ket saan nga makaanay. So kami po di naawat piso na mas lalok nga naunay nga naamuan ken na exact na naamuan. May iso na laing nga talaga iti pudong nga dalan. Kasi matagta, bayat iti inak na nagtultulnog iti Diyos, iso na iti kan kanayon nga mangiturturong kanya kung mampay agad iti banbanag na talaga nga aramaten iti jablo nga pakasalisugan, pakakentaran, pakayaw awanan. Ngayon, tigmatak iti puso kon panunot ko babaen kadigiti kinapudno iti sa una na awan iti sa bali nga mangiturong kanya no hang isu nga kanayon nak lang ag sugsugli kanayon nak nagkararan at nuno kas kapet agbalay giak iti anyaman nga pinangyaw awan iti jablo ken deti nga lubong kanya isu nga nakapimpintas kakabsat nga iti kas maysa nga nakangeg ken nakaammo iti detoy nga kinapudno nga ni Jesus ket isu na iti dalan at nuno magunod iti pannakiisalakan ket agtultuloy pay nga mas agtultuloy nga amwen ken agtultuloy met may waragawag pay iti pada nga tao tapno digiti tao nga hampi nga makaammo datoy ket masapulan da ni Jesus nga isu na iti pudno nga dalan nga makapan iti pagarian iti Dios. Lain kanya kabsat. Thank you Kuya Robert. Thank you, Brajelo. Sorry, nakamute ag gayam, tagabsat. Intay mamet isaruno, dati may sa kabsat tayo nga teacher metlaeng ni Brad Dennis, no anya iti kapanunutan na wenno revelasyon na related ka dating punto. When kakabsat ng bag nga rabi ito manen ket malawag nga ni Jesus iti dalan. So patsek dati mat nga sa imbagain ni Jesus nga isu iti dalan. Kay sa launay iso na ipinangiturong kanya iti napintas nga dalan. So iti sakmet iti maysang hampi nga makamamo iti dalan ni Hesus Kristo. Ket adu digiti aramidet nga bukod kong panggep bukod kong wagas tapno kasta ket iturong ko iti pagragsakan iti biag ko. Dati amok idi ko akat no maadaan ka matten dati banag ket naragsakan dati iti dalanen. Islan kung may iturong ko iti biag ko iti mesang sitwasyon ket naragsakan iti biag iti dalan ko. Tatag kamali at gayang kakabsat kanalaw na kunanan tingamin nga nesut na ay iti dalan. So na ipinangiturong kanya hustong ragsak ken hustong namnama ken hustong pagpintasan iti pinagbiag. Tan-awan ko man ni Kristo kakabsat iti biag ko ket may saat kumamet nga pawarang-warang laing iti daldalan. Mabalin nga makikita dak kumamet iti sabaling aramid ngem gaputan ni Hesus Kristo ket inlawlawag na iti kapanunot puso ken aramid ket na aramid kumet iti pagayatan na. Dako iti question ko iti kakabsat iti sak iti ubing
at dadagidi banban ay dadagidi men ag Bible study toy ayan ko ayam iti kuang yang mesak nga mangpurpuriro kanya idi ngayon iniawat ko niya sa Kristo ndak na pag-arupen niya siya iti may isang aramaten ng manidanon ti sa una kat kasta iti tao nga makangeg ket maamon na met Kristo nga dalan ti kabsat sulat iti kankantain ti tao kabsat nga I did it my way yan so that kinapud mo na ket han nga uman natok or haan nga isog iti usto nga dalan katagalan tala ang kakabsat kat ni Apo tayo nga si Kristo kat nakat magunod tayo dati ragsak nga agbyag ano minsan kakabsat kat ragsaken ti pinapagarop ti tao dati maadaan kalat basit nga isudat ti amo de isudat nga rami bigay nga wagas nga mangparparagsak kanya dahil maan kakabsat kanya sislaeng iso ti dalan tayo tat magunod tayo itinamnama ragsak ken ayan so di lang Kuya Robert, hindi ka panunutat pangyat kaya to. Thank you, Brad Dennis. Tinggan tayo mamet ti revelasyon ni Brad Bart. Praise the Lord. Kapsat, kita ti kanyak met kat pa ti nga nawag met iti passage tayo iti yan 14:6 ay sunala yung kilalan kita makitak di wamet ibijak tayo nga amamon ni Jesus Christ nga talaga kita ato digiti amok amok ket mayat ngem andagayam mayan nato iti pagayatan ti Dios so iti na amamok isuna sunayen dalan kita ado tinagbaliw talaga ado tinagbaliw kasi diti pag diti tinangari itiyag kita ado ti pagbalbaliwan na no ni Kristo ket maammo tayo tas diti napasamak kanya kita kasarin ako na diti imunan nga ado ti wagas kumetidi nga raramidek nga ti ammok ket dikitoy ti turong kanya kini Apo Dios ngem digito laeng gayam ket babaen iti sirib kalet nga lubong ngem no ti sirib nga gapukin Apo Dios wenno ti wagas nga gapukin Apo Dios ti ramiden ti tumungkal maysa ket maobra wenno masapulan tayo ti pudpudno nga dalan kita agyaman amok ni Apo Dios ni Jesus Christ nga isu iti nang lawlawag ken nang lawag wenno nang silaw iti pagpagnaat tatta kita daytoy iti nakita met kadaytoy nga passage sayo nga isulaing ti way kita agyaman iti Dios. Thank you very much, Brad Bart, Brad Jello, and Brad Dennis. Kadagiting kapanunutan nyo, iti muna nga po tayo. Indeed, Jesus is the way. So, the way kung na tayo, ninusarte the word nga da, He is the only way. Nga Jesus is a way. Niya. So, kaya't nangasawan, Jesus is the only way to the Father and for us to have the real life. So iti sumarunong arod nga obrahin tayo ta kakabsat ket met pagsasaritaan iti sumarunong punto tayo ay so daytoy detay kinunana no ni Jesus ipudno patyam nga rod nga isu na laeng iti kinapudno saan nga dagiti banag ang makitkita ditoy lubong saan mo nga patyam dagiti kinaswitik ti diablo no adda dagiti banag nga madimmaawatan at dagiti banag nga madimaawatan agsubli wenno agkamang kalang ken ni Jesus saan nga iti naduma-duma wagas. So pagsublian tayo man nga rod ni Brad Bart ano anya iti pasauna daytoy nga kinapudno manipod iti sasao
ni Apo Diyos. Brad Bart, kanya di makunam ka dati, Brad Bart, nga pa, topic tayo natin. Point number 2 tayo. When kakabsat, puno nga talaga nga isunat tilaeng pakasarakan tayo ti pudno nga aranid, pudno nga wagas, ken makita tayo nga no tikiraswitik ti dating lobong wenno ti aranid ti diablo ketahan tayo nga no amo tayo kinapodno ket makita tayo nga DJ makita tayo nga DJ araranid ay hindi nga mapaspasamak ket ay kanuniwas iti ti aramid ti Diyos. So nga dapat ket sensitive ti tumanggal maysa nga mangkita wenno mga ngaramid kadagiti pagayatan ti Diyos tani amo tayo amo nga ni Jesus laeng iti pakasarakan ti kinapudnog. Ket nalawag nga kuna ng agkamang kalang ken ni Jesus when kakabsat babaen kadagiti sa una ket makita tayo wenno maiturong tayo iti kinapudnog. Dijay ti iso ti nakita nga may sapay nga padijay babaen ti pinang pinang basbasa tayo kadagiti sa una ket maiturong tayo iti kinapudno. Ket amok nga detoy digitoy nga sasauna ket iso ti mga tultulong ti tumunggal maysa talek ken ni Apo Dios detoy nga isuna laeng ti pakasarakan iti kinapudno. Dijay laeng Brad. Pagyamanak, iti dayta nga i-share mo kanyami, Brad Bart. Ket mangnamnama kami nga iti sumaruno nga agi-share tatta ket mainaayunan pay iti kinasirib nga ipaay na Apo Diyos kanya tayo babaen kadat nga kabsat tayo. Awagak man ni Brad Dennis. Ang kakabsat na nalawag na Apo tayo Jesus iti kinapudno. Dito iti may sanganing kabsat nga maawat tayo na lakit di naadaan tayo iti pamati ti Diyos. Na unag dapat iti pamati tayo babaen ka detoy nga kinapudno. Kami Jesus iti pudno iti pinagbiag. Wada digiti banag nga hantayo met maikat or pakaitikulan or aramid nga kaamo tayo iti iso iti kinapudno. Dito may sangang kayam ko nga nangibagakan niya medyo nakuriro siguro iti kapampanunutan na. Natikunan na kanyat nga minsan ket mga jaman at iti Diyos nangatiwat iti weten. So nakita kadigay nga pamati na iti pinagbiag ket kasilanghan uman nato or hang iso na iti amo na ti kinapudnon aggapo iti Diyos iti bigay ng nama. So habang nakatungtong ko dati nga gayam ko imbagatan niya na iti kinapudno nga iti pakaalaan laeng iti banag nga pagragsakan iti tao ket ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So adto digiti kakabsat gayam or gagayam tayo nga maiyat adayuda dati kinapudno. Nga handa nga amo nga ipaggapuan amin iti resto nga kinapudno ket ni Apo tayo nga Hesus Kristo. At dapat digiti panggap nga kakabsat kanyak nga daduma so nga agsubsubliat ko ni Apo tayo nga Hesus Kristo tapno no kastat ket mailawlaw kanyak nga gusto so nung uneg dati habang nga bugraet iti pinakisangsamo ken ti Apo ti binigan-bigat manay-nayunan dati kinapudno nga mag-amok sumet iti dandanan ko digiti kabsat nga ko Bible study nga ko nga ibagak kanya nga iti kinapudno laeng ket maalat tayo ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket grasya iti Apo ta digiti tattao nga mauawatan dati nga kinapudno kabsat. So masapul lang nga adaman dati pa kay tugpulan or naman dati pakalilawan tayo met nga maminsan ket agsubli tayo lang iti Apo idawat tayo ken ti Apo nga ikan tayo kinasirit kat pinakastagat umuneg dati pinakamuta kanya nauneg dapat kakabsat iti pamati tayo iti Diyos. So digalain kakabsat iti nga idanan kada kayo dati nga topic tayo kata. Robert? Pagyamanan mi, Brad Dennis. As di kayang Brad Dennis aya, dadagit tayo dadto mga nga tamutay ko isuti kinapudno. Yung no dadto magat nilaw tay laing gayam.
So importante nga talaga gayam nga agsubli tayo kini Kristo no kayat tayo iti real nga truth no that it gusto nga kinapudno. Gaputa dagiti kinapudno gayam nga saan met nga agpaypayso nga pudno. Ket nga sawen nga kinapudno kinaswitig gayam. Nya. So pagyamanan mi Brad Dennis that yung sharing mo. Ket dinggan tay mamet ni Brad Angelo no anda ti kapanunutan na kan revelasyon na iti dayto nga punto. Brad Jelo. No? So, ni Jesus isulain ti pudno when Jesus is the truth when may iso na itipud mo. So, ado digiti banag na mabobserbar ko ito naman na kas even kanya idi haan ko kayo na tinawat ni Apo Jesus akas Diyos kanya ni salakan iti panagyan. Agsapsapulot na talaga iti may usto nga pamatyan may usto nga mensahe may usto nga pakasatulan iti pakaisalakanan. Kasak di makulat na very religious na tao. Ngem daytoy gayam ket saan niya enough niya umanay kat nulaing makasigurado ak na sakit may isalakan kasi awan pulos iti basis ko. Kasi nalawag namin nga kakabsat na lumamati tayo nga ni Jesus isulaing iti pudno, we do not have any basis of all truth in this world apart from Him. So iso na lang. Adda digiti sa uti Diyos nga pakakitaan nga awan pulos iti makita nga nagswitik iti Diyos ditoy. Malaksig malaksig. Ngem no deti nga lubong iti basis tayo gagayem ken kakabsat. Adu iti sulisog adu iti kinaswitik. Iso nga dito tao kaadwan na git mayaw awan kasi awan kanya dahil ni Jesus awan iti pakadenggan pakasapulan pakaamuan iti usto nga mensahe iti pakaisalakanan. So kas may isa ko mga estudyante iti panagdesisyon iti panagbasa ket saan nga ibislaan ti kabukbukudan nga panunot wenno kabukbukudan nga dasar wenno deti pangharap iti panagbiag nga awan pulos iti pangibaysam no haan iti sao ti Dios kasi sometimes we pursue nga daytoy iti usto nga balaygi no makabasa ak magunod ko iti harapaap ko ti biag kastamot iti maysa nga kastamot iti panagasawa no dadduma iti basis ket digiti laang makikita mabuybuya awan iti umno nga adal awan ti umno nga datay plano or ti basis nga agapo iti Dios ta awan nga rod nga talaga iti ammo na iti ginapudno. So even nga talaga iti panagdesisyon iti panagbiag adda ni Apo Jesus adda iti sa una nga pagibeysan iti ginapudno. Isu nga adu digiti banag nga nagdesisyon na iti nga ti kabukbukod daklaan nga ammo nga isu iti rason no apay nga iti upat nga tawen ket naitid kulak ng pagyamanak unay ti Dios ta nangaramid isuna iti wagas nga makasubliak kanya na ket itatanga na amwak isuna laeng iti kinapudno han ko pulos nga adaywan detoy nga naamwak no iti agramenak ag talinaedak kanya na tapno kasta hanak to pulos nga mayaw awan hanak to pulos nga maswitik iti diablo ken hanak to pulos manlilaw iti daytoy nga lugar. So di lang kanyak kuya yaman ako na iti pribileyo nga nakapagsurang. Jelo, as gayam ti addaan iti pamati ken Jesucristo anya Brad Jelo. No isuna lang iti truth ket beng nalaeng ano deti if offer iti lubong ket against kadeti pagayatan ni Jesucristo ket mabalin mo gayam nga i-forsake no anya man deti nga if offer iti lubong. Ta mabalin na kagayam nga switiken pati daytay i-offer pa iti lubong. So pagyamanak unay digitoy nga nakabagbagas nga kapanunutan nyo kakabsat may panggep iti umuna nga do nga puntos tayo ket itatang oras ente manmet kitaen dete may ikatallo nga punto tayo. Anya ba iti kinunana no ni Jesus tibiyag saan mariribok taadda isuna rason tibiyag
no saan mo ammo iti pagturungan nalawag nga adda ni Jesus nga isu iti biag. Agpayso nga adu dagiti riribok ti biag. Nga isu ti rason no apay maawanan ti tao iti namnama ngem ni Jesus ti puon ken gapuna no apay nga si bibiyag tayo pay. Okay, so awagak mamet, padasig mamet nga sino man di matipay muna tatay. Ni Brad Dennis, padasig man ni Brad Dennis nga umuna. Ito yung punto kayo, kakapsat. Sige, kakabsat, manen, yung bagong rabi tayo. Kaya gusto ko na kakabsat nga ni Jesus itibiyag, itinisa nga tao. Ang awan ni Jesus iti panagbiag, mapaling nga ruin or iribok laeng. Iti adda itinisa nga tao. So, dadigiti amo tayong kapampanimutan o aramid, ngahan nga umanatop o han nga umusto. Kaya timang papa ay kanya tayo itusto nga pinagbiag, ti binagbiag ako na ito para kanya kakabsat kada ti biag nga ang nanayon nga saan kada ti relasyon tayo kung ti apo. Dati namin relasyon tayo kung ti apo kakabsat, kaya masapol na nagbiag dato. Ikan awan iti biag na, dati relasyon tayo iti Diyos, mabalin nga awan iti mawawatan tayo, ang yaman iti kaya na nga makasama ka tayo. So dati nga relasyon kakabsat, kaya masapol nga alive isuna, enthusiastic, kumbaga, masapol nga naragta isuna. So data iti imita natin nga ron iti gundaway kakabsat nga alive or nasibibiyag. Iti pinakisango tayo kanya nasibibiyag tayo nga addaan ka ni Kristo. Haan nga natay, nasaan ko, haan anak o saan nga naputol. Hindi ka daan tayo iti biyag nga na biyag nga ang nayon nga iso iti mangmakad kanya tayo iti regta tayo nga maki-communicate kanya na. So, amok nga, dati kiti namnama tayo mat nga kaamo tayo o kaamok ket iso iti pangnamnamaak agapuanan na awanak, for example, awanak iti relasyon iti apo ket iso iti kayat ko ang mapasama ngayon pinalawag ko na ti apo iti mangked amin iti kasapula iso na iti biyag iti pinagbiag ko nga rod nga masapol ko laing agkalina ito sa tikunan ni Brad Jalot at kayo agkalina at kayo laing iti apo at ni dati biyag na ito ay nakatayo kat agubbog niya sus nga nito agubbog iti pinagbiag kayo kakabsat iso na iti mang sustain mangipaay amin dahil iti kasapulan kayo iti pinagbiag. So awan ti rason na kakabsat nga han tayo nga biyagen mo ibiyag dati impainot na kanya tayo iti apo masapol kayo nga rod nga idanon dati nga relasyon kayo mat lang iti kada tayo nga tao tapos nakastagot maamon damit iti kinapudno kanya dati nga biyag nga ang dati nga apo tayo nga si Kristo. So di laeng Kuya Robert. Okay, tayo moment nga rin again ni Brad Bart. Para iti dati may katlong punto tayo. Brad Bart. When kakabsat talagang nalawag men nga kunanang ni Jesus tipuon ken gapuna no apay nga sibibiyag tayo ita. Ket iting sa unang tibiyag nga talaga ket aggapo ken ni Jesus. Ket agpayso nga addo digiti challenges agito digiti riribok nga mapaspasaran iti pinagbiag ngen dapat nga amo tayo nga ni Jesus amin iti pagkamangan nga talaga ti pagkamangan tapnon no masulbar when no masulbar digiti nga riribok iti pinagbiag ket amok nga ti DJ nga rod i-share tayo nga apo ken ni Kristo isut pakasarakan iti biag nga nganayon ket dapat ket tas may isang mangi 111 digiti sa una mangi share digiti sa una ket dapat ket makita ti iti biag ko nga ti mangiturturong kanya ket ti mangiturturong dito nga biag
ket ni Hesus Kristo. Ket ore man dagiti adoti digiti mga makaammo kanya na adu digiti rason no apay nga dida punada digiti duma makit ay amumin ay mamamukon ni Apo Jesus, amukon ni Kristo ngem hammet nga makita iti pinagbiag. Iso nga dijay ti nakita ay nakitakmet nga kadaytoy nga punto nga ni Jesus laeng iti agpaypayso nga pakasarakan iti pudno nga biag. Kita akas may isang nga mangiwan-wanwan nga talaga kita mas pay nga yun unig ko iti panang pinakipagrelasyon ko kanya na tapno no mas at adupay iti share ko met kadigiti when maiyadal ko met kadigiti palpalo apen kasi tino DJ relasyon ket hang nainget when no na pudno ket hang nga makita ti biag nga aggapo ken ni Kristo iso tinakita ti jaytan kakabsat. Okay, hintayon iti mauding ag-share ni Brad Jello. Hinimbag na yun, grabe yung kansad. So, chocolate actually is, yam-yaman ako na iti Diyos na naambak na iso na ipinin iti Diyos. Idi, siyempo na nga, awanak pa iti ni Apo Jesus, kamot na idi nga talaga nga meaning iti Diyos kahit no makaadalakon, makasapol akon di natindos ng pagubraan, which is weldo akon, at pamilya akon, dijayan iti meaning iti Diyos. Yung babaen iti grasya iti Diyos nga naipaay kanya na idinasera na kay Evangelyo iti Diyos nalawag na iti sa una nga talaga kas dati topic ko nga rin na sa iti dalan iti pudno kon iti Diyos. So, iso na laeng nga talaga iti meaning iti Diyos. Babaen iti grasya na nga katang at tulong nga nambig iso na hawanin iti dapat nga obrait no hangyo agtalinaed. Agtalinaed no agtaen kanya na nga iso iti nakasapula. Iti gusto uno pud nga meaning iti Diyos. Kas tamit iti may isa nga kwa nga kasla iti may isa nga parable iti Biblia nga nuno sa kulamon iti pudpudno nga kinabaknang. So apay kailaan nga agsapoy ka wano sinaan mo. Kas tamit dati pa nakaamok wano pa nakipagrelasyon kung ni Apo Jesus ka. Kada ito'y relasyon dati na biyag na anda kanya, itilubong dati is only temporary. Nang dati biyag na panakamamok isuna, which is dati spiritual, which is dati personal na relasyon, dati iti ibagbaga na ito'y na shock iti bagunan. Isuna iti meaning, iti pudpud mo na biyag. So, bigilaan kanya, kuya. Praise the Lord, O my soul. Agyaman ak unay, gagayem ken kakabsat iti intedyo nga oras iti tumunggal maysa kanyatay amin. Thank you kadagiti panel members tayo ni Brad Dennis, Brad Bart, and Brad Jello. Ket nangigantay met kakabsat no kasano iti addaan dapat iti pinnakirelasyon ken pamati ken ni Jesus Christ. Jesus is the way. Of course, Jesus is the way to the Father. Jesus is the way for a person to have eternal life. Awan iti sabali. Ken anyaman dagiti uswatay iti pinagbiag, the way of how we live our life, ket makita laeng ken ni Jesus Christ dapat iti kinapudpudno nga way. Kasano ting ibiyag iti biag tayo? Imitate the Lord Jesus Christ. Uladen tayo no kasanuna nga inbiag iti biag na diti lubong. Ket Jesus is the truth. Jesus is the reality of all things. He is the truth. If we search for the truth, then search Jesus Christ. So nalawag, dagiti sharing, dagiti kakabsat tayo tatay. Sat niya. So, of course, if Jesus is the truth, if you are with Christ, then you should not be deceived by the world. Ang dagan ti deception kay iti world niya. Ang dapay iti deception, of course, the mutay ka the evil one laeng.
ng pati iti world at dapat dagiti mabalin ng iyo fergayam nga pakadisiban tayo. Even dagiti bagi tayo, di self. Mabalin na tayo nga madeceive iti emotion, mabalin na tayo nga madeceive iti panunot tayo. So, let's have this deep intimacy with the Lord Jesus Christ. Tapno ti kastambi yuswat tayo latano anya deti kinapudno. And Jesus is the life. Pinakitag dito, yung kakabsat, is any life apart from Christ is not life at all. So, Jesus is the life. So, isuna iti makaited, iti pudpudno nga biyag. Even eternal life. Haantay pulos nga magunod, ti biyag nga agnanayon, when no dati agpaypayso nga biyag, no saan nga ken ni Jesucristo. So, it can only be found in the Lord Jesus Christ. So, dati nga rod, kakabsat, iti napagsasaritaan tayo. Praise the Lord. Ket iti dati nga oras, kaya't kuman nga awagan ni Brad Jello, napno ti kastaket, innatay siran iti ebanghelyo related kada ito nga napagsasaritaan ito ng Rabbi. Brad Angelo, the floor is yours, brother. So, itan kakabsat nga naamuan tayo iti meaning, iti pakasapulan, iti pudno adalan, iti pudno iti biyag. Napindas nga rod kakabsat nga meditate tayo nga nasaya at dati nga sa Otibos iti San Juan 14:6 nga siya iti dalan ken ti pudno ken iti biyag. Awan ti makapan iti ama no di magna kanya insong bat ni Jesus. Nalawag kakabsat, nalawag gagayen. Muhaan tayo nga klaro nga datayon ket addaan iti namnaman no hantay tayo na sigurado dati agdamang abiyag tayo no addan kanya tayo ni Jesus. Wenno hantayo tayo amo iti papanan tayo after kadati na biyag. Tamo tayo met dati na biyag na agdamag gagayen ket temporary laeng. Ket ibagbagan nato nga ni Jesus laeng iti dalan iti pudno ken iti biyag. Masapul tayo iti masapul tayong awaton isuna akas personal nga Dios ken manisalakan. Ta isuna nga rod laeng iti pudno nga dalan nga makapan ken ni Ama tapno ma-enjoy tayo iti biyag ganayon, ma-enjoy tayo ipan nakaisubli iti original nga purpose iti panagbiag. When gayem amok nga adda iti pamati amin iti munggal maysa no once nga dati nga pamati ket haan tayo nga maiyurnos tangamin adda nga iti dakkel nga problema tayo kakabsat or gagayen no once nga haan tayo nga amuan no kasano nga mabayadan iti basol nga isu iti nang rugit nangyadayo ken nangisina kanya tayo iti Dios haan tayo nga magun-od iti biyag ganayon tangarod ti basol isu iti nang imangsina isu iti nang perdi kay napintas nga plano iti Dios iti tumunggal maysa nga tattao. Ken no dagiti met kakabsat nga or dagiti met naka live stream datta wenno adda dagiti baro nga na-invite dito no tao tingkangan addan wenno naawat mo ni Jesus akas personal nga Dios ken manisalakan iti biyag nalawag no na kinin ka namipod iti nang rugi inga nga nalpas nga masapul mo nga awaten ni Apo Jesus akas personal nga Dios ken manisalakan. Datoy iti kinapudno nga kayat na maamuan ken ma-enjoy iti tumunggal maysa kanya tayo. Saan nga kayat iti Dios mabalin iti adda mabati wenno adda ti hanggang manisalakan ta datoy ket pinangipakita na ti ayat na kakakaiso na nga rod nga anak na nga ni Apo Jesus impaay na para kanya tayo amin. Nga iso na laeng iti dalan, iti pudno, ken iti biyag. Narod, awisag amin, digitay dakay amin nga mangayat, or digitay haampay nga sigurado, nga addaan iti personal nga relasyon iti Dios, haampay nga sigurado, no magunod ng ban, iti biyag nga ganayon, awisan kay amin nga surutan dak, iti daytoy nga kararag, nga dapat pagbabawyan nyo amin ti basol, mamati kayo nga ni Jesus katay para kadali ti basbasol yo, awatin nyo iso na akas personal nga Dios ken manisalakan tapno mo maamuan or ma-experience iti pan nakaisubli iti relasyon ken pan naka-enjoy iti usto nga meaning iti biyag. Narod,
idauluan kayo iti maysa nga kararag, ket aramidan nyo dati nga may papuswan. Kasi iti panangawat ken Jesus, saan laeng nga panagkararag, saan lang nga panakugunod, iti biyagag na nayon, and then after that, awanin. Iti biyagag na nayon, once ninawat ni Apo Jesus, at ganahin tayo nga magpagrelasyon kanya na, ket pinagipagrelasyon kanya na, ket pinagipultuloy ko, na panangamamu kanya na, saan laeng nga itakta na awatan nyo isin. Kararag tayo nga rod, ket surutan dak ken aramiden nyo nga papuswan. Huwa po Diyos, agyaman na ipanagayat mo kanya. Aminek nga siya ket managbasol, ket masapul ko iti pamakawan mo. Ika nga oras, mamati ak, hanatay ni Jesus, para kadigiti basbason ko, ket pagbabawyak amin dito. Mamati ak met nga kalpasan, iti maikatlo nga aldaw, nagungar ni Apo Jesus, kas manipaneknek, nga isong nakit pudno a Diyos, ang makaisalakan. Ita nga oras, hawatik nga rod ni Apo Jesus, akas Diyos, kung manisalakan iti biyag ko. Agyaman ak iti baro nga biyag, ken iti biyag ganda na yun, ngayon ka ipaay kanya, ita nga oras. Agyaman ak met, ti Espiritu Santo, nga nak maawat, nga iso iti mangtulong kanya, na agbiyaga, nga umanayon iti pagyakan. Amin digito'y kararag ko, nga addaan iti panagyaman, babaen tinagan ni Jesus. Amen. So, agyaman na karod, amin kada kayo kakabzat, ket no once nga inaramid ko dati nga kararag, nga naimpapuswan, inawat ko, nga napudno ni Apo Jesus iti panagbiag, adda iti panagbalay giwan, adda iti panaka-enjoy tayo, iti day kay promise na kanya tayo nagbiag ganda na yun. Ngayon sa ibagbaga na, iti John 3:16, nga, gaputa kas talauna iti panaget ti Diyos ti lubong, sa sinuman iti, gaputa kas talauna iti panaget ti Diyos ti lubong, ket impaay na, ti bugbugtong na nga anak, nga sa sinuman ti mamati kanya na, saan nga matay, nabikit, agbiag na yun. So, yaman na ka, gagabsat, yung bagay rabi tayo manun. Yaman ako unay, Brad Jello. Iti daytoy nga pinangi-share mo manin iti ebanghelyo. Jesus is indeed the way, the truth, and the life. Kaya tintayo nga roden iti announcement, kakabsat. So, ti Lifeline tayo, Virtual Consolidation Fellowship or Lifeline, every Wednesday, 6 to 7 p.m. So, dagitay Lifeline topic review tayo. Isu daytoy iti maysa nya adda iti nag-schedule ti Huwebes, tayo Biyernes, adda mo ti nag-schedule iti Lunes, and even Miyerkules and Tuesday. Nya. So, we will be having our DIP tomorrow. So, at iti announcement, iti kadagiti leaders yun, kakabsat, ket ano, siya sinuman. Iti na-encourage kanya you are encouraged to join, indeed. Yeah. So, every first Saturday daytoy, every first Saturday of the month. The FIC tayo, tuno January, napalabas iti January 29. Last Saturday of the month mo daytoy, kakabsat. So, Sunday worship service, mangrugi iti 8:30, aging gana iti 10:30. Iti live tayo, gapota awan pay iti unlimited, iti intay pinag face to face, selected pay laeng, dagiti mapan-ag-join iti face to face kakabsat. So nga adamit iti live via Facebook tayo, damagan nyo latan, katigitay leaders tayo, no, kasanutay nga makabuya iti Facebook Live for Sunday worship service. Iti pisol tayo, classes ongoing every Sunday, 1:30 to 2:30, kagayam ka. Kaya pagyamanan mi unay, iti pinang danggayo, kanyami, iti dahito yung nga nakapimpintas nga rabii, at sapay kuma, I pray nga
naimula ti puso tayo dagiti lessons ken dagiti revelations nga impaay ni Apo Dios kanya tayo babaen kadagiti kakabsat tayo nga nagshare. Ket no iturpos tayo dahil yung aramid gagayam kan kakabsat awagak man ni Brad Bart para iti closing prayer tayo. Brad Bart. Okay, tengar magkararag kakabsat. Agdumog tayo. Amami nilangitan, agyaman kami nga ni Apo, dahil tinalpas mi nga aramid. Ket agyaman kami, dagiti sasaom nga naingkam na napagsalita ta. Pudno Apo, na si kalaeng iti dalan, ken ti pudno, ken ti biyag. Ket agyaman kami Apo, daytoy nga kinapudno, nga ingkam na pinagsalita tatan, ket ammo ni Apo, nga ado, dagiti hampay nga makamamuken ka ket agyaman at pinangaramat mo ito mong galmay sa kada kami tapnon no at adupay digiti may wanwan nga makamamuken ka ket kastamet digiti aramatem nga nga mangi share kadigitoy ket agyaman at Apo nga sikakadi ti mangted ti sirip iti mong galmaysa ken sirip nga mangisurmet kadagiti mayat nga magdumngeg kadagiti sasaom ket siya kadi Apo ti mangkundik kanyada nga isudamet ket maaramat damet nga mangiwanwan kadagiti sasaom Apo ket daytoy nga nalpas mi aramid tata ket italek mi amin ken ka ket tultuloy kadi nga aramaten na kami nga kas nga pangiwanwan kadagiti sasaom Apo ket agyaman kami babaen itinagan ti anak mo ni si Kristo. Amen. So amen. So dito nga Roden nga nagpropose dahil yung topic review tayo gagayam ken kakabsat. Dear panel member, kaway-kaway sa ating mga audience. Okay, God bless you. God bless you. Thank you very much, Brad Jello, Brad Dennis, and Brad Bart. Praise the Lord.